Hana teuteumé lé donya lé nyoe. Nyoe hana soe jak bak acara nan tukon. Teungoh na piala donya, kutuwoe keu ureuëng piala akhirat. Demi perlombaan satu permainan duniawi bisa menggagalkan akhirat. Ureuëng geukheun piala donya 4 thon sigoe, meunyoe jak beuet na beurangkajan, ateueh tatem jak sabe na. Nyan kheun ureuëng nyang uroe nyoe lalée geungata nyan. Kan tapeusalah ureuëng nonton bola. Meunyoe memang igat nyan payah geunonton, ya nonton. Tetapi nyang peureulée tateumanyong, mana nyang leubeh penting? Ikeue geutanyoe na maté, ikeue tanyoe na akhirat. Ureuëng demi geuseutôt piala dunia, tuwoe geuh janji Allah Taala uroe akhirat. Bak geujak ingat keu bintang piala dunia, nyang paleng teukeunal ipeugah lé ureuëng,